знаёмы з чалавекам, з якім я сябрую давно. Вы ведаеце яго, Маркус Колга. Гэта вельмі такой, ну, цудоўны чалавек, з якім, дарэчы, я яго пазнаёміў з беларусамі, і ён прасіў мяне, там, ну, я там знаёмы з балтамі, з відавочна, паколькі ён эстонскага паходжання, з эстонцамі, з латышамі, з літоўцамі, а з беларусамі неяк так, з украінцамі трохі. І вось ён упершыню, я думаю, ён прыйшоў сюды, калі я прэзентаваў сваю кніжку тут. І ён тут сидел, не разумеючи ні слова, але сидел 1,5 години. Ось так. І ми з ним домовилися, що ось коли вийде мій фільм, то він запросить мене, а потім я зустрів такого цікавого чоловіка Лукана Вея, да? Він в університеті Торонто, він загадчик, він керівник факультету вивчення Сходньої Європи, Лукан, да, Мей. І він був, до речі, він був назиральником у Білорусі ад ОБСЄ і у 6-му, і у 10-му годі. То бок він був на площі. І коли він довідався, що є такий фільм, ми з ним зустрілися, напевно, у Таллине. И он сказал, так я готовый, давай организуем как в университете. Когда тут такое было, я не рыхтовал к этой поездке, это довольно спонтанно. Мы поразмовляли с Маркусом, и он сказал, давай, коли ты хочешь приехать, до выборов, ці після выборов. Я кажу, выборов нема, тому давай я приеду, как сказать, что их нема.